entre les pantalons de futaine grossière, coincé dans sa berline au fond de l'ascenseur, Tom, 7 ans, pétrifié de peur, figé d'horreur. Pour lui va commencer la descente infernale, dans Montvermouth, fleuron des mines adurables. L'attente, insupportable, angoissante, inquiétante pour le timide enfant novice et ingénu, rite d'initiation qui marquera sa vie. Couverte d'un fichu, pâle en sa robe noire, sur le carreau, là-bas, une forme indistincte qu'il voudrait appeler, mais sa gorge est nouée. C'est elle, ce matin, le voyant s'éloigner, que son œil, jamais plus, ne le contemplera. Le câble d'extraction glissant dans la molette se déroule un instant, puis à nouveau s'arrête. Dans le tohu-bohu résonnent des jurons. Qu'est-ce qu'ils font là-haut, ces feignants trop payés, des larves infoutues d'actionner un levier? L'on entend retentir de gras et triviaux rires. Des crachats sont lancés par la grille de fer. Sous la tôle ondulée du haut chevalement, les hommes ont hissé leurs frusques de surface. Mais sait-on si le soir l'on viendra pour dépendre cet inerte fantôme attendant patiemment? Sait-on, lorsqu'on rejoint le royaume des morts, si l'on va remonter au pays des vivants? Tom, étouffé, écrasé par des genoux cagneux, des épaules pointues, des reins durs, fesses molles, si l'ascenseur pouvait ne jamais s'ébranler. Pourtant d'un coup voici qu'il tressaille à nouveau, mouvant sa cargaison bruyante et remuante. La nacelle s'enfonce en plein cœur de la mine, fantastique plongée dans l'énorme planète, descente impressionnante, immersion, plongeon, saut, chute vertigineuse au fond de l'inconnu. Cliquetis, couinement, craquement, grondement, l'encablure épousant l'acier de la molette, grince en un sifflement de plus en plus aigu, vrombit, mugit, rugit, stridente, insupportable. Ne va-t-elle soudain s'étirer, se casser, la cage abandonnée, libre de son attache, ne s'écrasera-t-elle en un choc monstrueux? Comme une catharsis mentale et corporelle, soudain se libérant des larmes dégringoles sur les joues de l'enfant, terrifié, paniqué. Des hoquets, des sanglots ébranlent sa poitrine, l'urine incontinente en ses bras jaillit. Nul ici n'est ému par le sort du bambin, car il doit s'endurcir, car il doit s'aguerrir. S'il résiste, il sera le vaillant compagnon, le mineur fraternel fortifié dans sa tâche. « 40 pieds, 80 pieds, 130 pieds, la cage ralentit, puis lentement s'arrête. Le filon de modeline, premier point d'accrochage. Des hommes goguenards s'échappent de la cage. La descente reprend. 200 pieds, 300 pieds. La cage, en s'enfonçant,
devient plus silencieuse. Les rires diminuent, les voix graves se taisent, comme si, déférant les hommes, pénétraient l'éternelle demeure où les défunts séjournent. L'on plonge encore au sein du ténébreux Avène, toujours plus dans l'antre formidable, toujours plus aux confins de l'effrayant abîme. 400 pieds, 900 pieds, 1500 pieds. Dernier point d'accrochage. Arrêt, Howell Gill Sims. L'enfant suit le troupeau bravant l'obscurité. L'étroite galerie, pénible progression. Les tremblantes lueurs au passage des lampes, jetées sur les parois des ombres fantastiques. L'on eût dit, s'éployant, les ailes gigantesques de chats huants troublés par la venue des hommes. Parfois d'une fissure émanait un courant, bouche d'aération, comme la vive haleine d'un fauve qui guettait son inconsciente proie. Tom sursautait d'un pas, tandis que les mineurs poursuivaient sans frémir leur marche imperturbable. Voici l'intersection. Le porion fait un signe. L'enfant doit rester là, surveiller le passage. Consigne, ouvrir, fermer les portes coulissantes. Lorsqu'ici passera le convoi des berlines, débarrasser la voie sur les côtés poussés, la gaillette essaimée par les wagons trop pleins. Nul autre commentaire, ainsi doit-il attendre. Les hommes sont loin, Tom, dans le noir, seul demeure. Quelques bruits étouffés dans le silence meurent. Les mineurs sont bruyants, sans répit agités, mais la terre est muette, énormité figée. Mort-vivant englouti, délaissé, dénudé, l'enfant ne se croit-il dans son propre tombeau? Lui qui depuis si peu dormait dans un berceau, le père est isolé dans un autre filon, de son pic abattant la veine au reflet sombre. Demeurer sans bouger au milieu des ténèbres, n'est-ce pas un tourment, supplice raffiné que n'aurait supporté le misérable Ixion? Désœuvrement parfois pèse plus que labeur. Ce portier de l'enfer n'est-il pas dérisoire, tel un chétif cerbère, inoffensif, tremblant, proie des ctocniens, démon tapis dans les ténèbres? Plutôt ne fut-il né crapaud dans une mare que petit d'un humain, dans la triste durable, né pour souffrir, né pour subir, né pour mourir. L'existence pour lui n'est qu'une immense nuit. L'aube ne brillait pas quand il est descendu. Quand il remontera, luira le crépuscule. Autour de lui, dessus, dessous, devant, derrière, partout l'enveloppant, l'enserrant, l'oppressant, la mine, immense, indéfinie, confus dédales, grandiose étagement de tunnels, galeries, d'étranglements, de sas tortueux, sinueux, de voies s'enchevêtrant, de couloirs, de passages, de puisards, de goyaux plongeant vers l'inconnu, lamines traversées de cavités et cloches, percées d'aérations, de canalisations, d'excavations, perforations, trous et forages.
C'est un géant poumon spongieux et caverneux, dont le chevalement est nasal orifice, dont les pompes sont cœur et les veines conduites. Le boisage en sapine et cartilage épais, l'eau qui suinte et mucus, film imprégnant ses plèvres. Dans le corps de la terre, ainsi qu'une poitrine, pénètre ses trachées, ses bronches et bronchioles, son lacunaire amas de vides alvéoles que parcourt le courant de la ventilation, vaste respiration puissante et vivifiante. C'est un grêle intestin, boyaux entrelacés, long tube digestif, replié, contourné, succession de sphincters, canaux diverticules. C'est un côlon rempli d'excréments charbonneux, chassant, éliminant ces gaz nauséabonds dans une flatulence éruptive explosive. L'enfant, seul, immobile, en sa galerie noire, sombre dans la torpeur et l'engourdissement. C'est alors que résonne un tintement léger, puis un martèlement accompagné de voix. Comprenant que s'approche un convoi de berline, de tout son poids l'enfant écarte les panneaux. L'or dans un brouhaha défile brusquement, des faces contractées, hilars et hideuses, râlant, crachant, hurlant, s'égosillant, suant, comme un pandémonium remonté de l'enfer. C'est ainsi que s'avance un groupe de rouleurs, jeunes adolescents poussant des wagonnets, brutes irréfléchies au visage farouche. Leur troupe a repéré les nouvelles arrivant, les colibés gaillards à son intention pleuvent, sur lui s'abattent un flot de horions et d'insultes, car dans la mine ici, lieu d'agressivité, l'échange et le juron, la parole est gueulante. Puis s'avance un cheval tirant sa lourde charge. Pareil au philosophe, il paraît méditer, paisible et raisonnable, en cet essaim furieux. Jeune poulain jadis, il possédait des yeux vifs, mais l'homme impitoyable, inique tortionnaire, le confinant ainsi dans l'éternelle nuit, d'un crêpe à recouvert, cet inutile organe. Le nouveau maître, hélas, a perdu le respect, l'antique lien sacré, la solidarité liant le cavalier au destrier fidèle. Psychopompe, coursier, jadis il conduisait les dépouilles des morts jusqu'au port éternel. S'il pouvait aujourd'hui transporter ses bourreaux, ne les descendrait-il pas au fond de la géhenne ? D'un pas lent, dignement, l'aveugle créature, ce Pégase déchu dont sont coupées les ailes, résigné, douloureux, mais ne ployant l'échine, passe comme un seigneur au milieu des manants. Puis de nouveau, soudain, le silence et le noir. Tom referme la porte et s'affale en un coin. Sa courte vie revient en ses pensées confuses. Pourrait-on pénétrer dans son jeune cerveau, contempler ce miroir vertigineux, mouvant, ce gouffre de souffrance et d'interrogation? Dans son esprit, il voit le taudis familial, sempiternellement dans les éclats de voix, l'haïssable dispute opposée les parents. L'homme ivre
tabassée, la femme larmoyante, puis après la furie, tombée d'un lourd silence. Tom un jour s'approcha près du lit effrayant. C'est alors qu'à travers la fente des rideaux, sur le grabat pisseux, dans l'ombre il discerna deux silhouettes nouées, l'une chevauchant l'autre. La scène chaque nuit l'éveillait en sursaut, récurrent cauchemar qu'il ne pouvait chasser, répugnante vision qui hantait son esprit, le bourreau, la victime, unis dans le désir. Tom, un instant sortit de son maussade songe, car il perçut au loin, dans le boyau sinistre, de féminines voix qui semblaient s'approcher comme un radieux appel venu des hautes sphères. Ne pourrait-il pas voir Nelly, sa protectrice, qui ramassait la houille en un panier d'osier? Mais les voix en écho bientôt se dispersèrent. Déçu, l'enfant reprit sa rêverie lugubre. Cependant, l'intermède éveillant sa mémoire changea soudain le cours de ses tristes pensées. Dans son esprit, il vit un être séduisant, la grande sœur, image intense, éblouissante, la grande sœur divine, élégante, éclatante, la fille aux cheveux blonds, au teint clair de pervenche, la fille aux grands yeux verts, à la taille profonde, la fille aux pieds menus, aux longs doigts carminés, la grande sœur, beauté, fée, princesse et déesse, la grande sœur Vénus, radieuse et merveilleuse, la seule consolante, aimante et souriante. Pourquoi suis-je si laide alors qu'elle est si belle? Pourquoi suis-je homme alors qu'elle est née femme? Avec elle, le dimanche, il vendait le cresson, dans le riche faubourg voisinant Sunderland. Mais depuis quelques mois, sans qu'il sache pourquoi, voilà qu'elle confiait sa garde au pub voisin. Quand elle revenait le soir, elle apportait des bonbons rouges vifs à la saveur de fraises. Lui, de ses deux yeux ronds, contemplait ces merveilles qui provenaient d'un monde où règne l'abondance. Vêt-il sans valeur, coûtant quelques pennies, pour lui, un trésor magot sans prix, inestimable. Cependant, par l'imposte, un matin par hasard, dans une rue voisine, il vit un brillant fiacre dont les cabochons d'or sur le vernis luisaient. Nelly s'en approcha, monta dans la voiture. Sans doute vendait-elle encore mieux le cresson, car elle ramenait à foison des billets. Sa vie se transforma, depuis elle porta des corsages fleuris, de froufroutantes robes. Son visage, pourtant, s'étiolait, s'attristait. La pensée de l'enfant croupit en son esprit, comme s'il ne pouvait résoudre cette énigme. Dans la mine régnait un étrange silence, mystérieux, oppressant, menaçant, effrayant. C'est alors que soudain, tout chavire et s'effondre, séisme, apocalypse, inconcevable, inouï, l'on entend résonner un grondement sinistre, puis la déflagration parcourt les galeries, tel un ardent cyclone, un typhon déchaîné, détruisant, arrachant, pastins, plateaux, pieux, lattes, semant partout la mort en son éclair funeste.
Sortir, voir le soleil, respirer, sortir de ce boyau, respirer, voir le jour. Seul, comment trouver la bonne direction? Tom sent contre son pied la traverse du rail. Le rail, ange gardien, rassurant, protecteur, fil d'Ariane indiquant le chemin du salut. Progression dans le noir, marche désespérée. Mais l'enfant se ravise et brusquement se fige. La grande sœur, pourquoi ne l'a-t-il attendue? Nelly, Nelly, pourquoi ne l'a-t-il appelée? Comment dans la panique as-tu pu l'oublier? La seule qu'il fallait rechercher et sauver. Maintenant, courageux, il ne craint pas le monstre. De son ventre hideux, n'arracherait-il pas l'être cher, adoré qu'il ne voudrait quitter? Que vaut sa triste vie? Seule importe la sienne. L'enfant déterminé retourne dans ses pas. Mais à nouveau le toit s'ébranle et se déforme. Tom se recroqueville en protégeant sa tête. Un bloc sur lui tombant le réduit en bouillie. Le carreau. Désolation, consternation, cris, déchirement, pleurs, douleur, scène d'hystérie. Mon Quermaus est blessé, mon Quermaus est brisé. Fosse numéro 2, fosse numéro 3. Là-dedans, répondez, répondez, répondez. Mais plus aucun des puits ne répond aux appels. Face aux fameux hurlants, silencieux, l'ingénieur. L'ingénieur terrassé, l'ingénieur atterré, mais qui devant tous doit garder sa dignité. L'ingénieur, le savant, redouté, respecté. L'ingénieur, c'est vers lui que désormais convergent les soupçons, les rancœurs, la dernière espérance, car il possède seul connaissance, expérience. La direction demeure en un mutisme étrange. Lui seul doit affronter l'intraitable colère. Dans le bureau d'études, il revoit le dialogue. Qu'attendez-vous, grisseur? Mais qu'attendez-vous donc? Forcez le rendement, augmentez le rapport. Newcastle doit produire autant que Birmingham. Nous devons dépasser Chester et Whitehaven. Vous pouvez sacrifier les sorties de secours. Ce ne sont, croyez-moi, que de vains gaspillages. Débrouillez-vous, sinon prenez votre valise. Mais si vous devenez plus raisonnable enfin, je ne manquerai pas d'agréer vos désirs. Vous comprenez bien là ce que je signifie. L'homme dur le fixait de son regard d'acier. Puis sa face d'un coup s'était décomposée. Devant lui se trouvait une bête aux abois, prise au tourbillon de l'aveugle système, comme un cerf poursuivi par la meute agressive. D'une voix balbutiante alors il supplia « Louisard, comprenez donc, je n'ai pas d'autre choix.
Sans doute croyez-vous que je dorme la nuit, quand m'inonde et me noie l'avalanche des traites. Croyez-vous que ma vie soit enviable destin? Corruption, compromission, pot de vin, ristourne. Mais voilà qu'aujourd'hui, l'incurie camouflée sur l'ingénieur confiant soudainement retombe. Devant lui s'effaçait l'ouvrier déférent, lui seul bénéficiait d'immenses privilèges. Toujours on le nommait président honoraire des clubs et des sections, des fêtes patronales, remettant distinctions, distribuant médailles, conduisant procession, dirigeant les fanfares. Toujours il occupait aux manifestations le siège qu'on réserve aux personnalités. C'est lui qui, le premier, par la branlante échelle, doit explorer le puits au péril de sa vie. C'est lui qui doit risquer les traîtres éboulis, pour qu'ainsi les secours joignent les rescapés. Voudra-t-il supporter l'écrasante menace? Loyalement va-t-il assumer ses fonctions? Pourra-t-il résister à la peur qui l'oppresse? Va-t-il devant l'épreuve esquiver le danger? Ne va-t-il décréter les puits inaccessibles? Qui pourrait contester, qui pourrait contredire la fausse information qu'il peut seul vérifier? Tenter un sauvetage après un tel désastre, n'est-ce pas téméraire, aussi bien qu'inutile? Pourquoi lui devrait-il, victime d'un système, sacrifier son foyer, sa famille et sa vie? C'est ainsi qu'il pourrait justifier son forfait. Dans son esprit, il voit sa fille et son épouse, le confort apaisant d'un salon chaleureux. Ne va-t-il pas céder à cet appel tentant? Le regard assuré, déterminé, hautain, sans qu'un frémissement ne déforme sa face, l'ingénieur prend sa lampe et descend dans la fosse. Le noir profond, le noir sans fond. Nelly reprend conscience au milieu des gravats. Dans son esprit confus, lentement revenait le vague souvenir du terrible accident. La détonation, l'ouragan bleu, fulgurant. Depuis combien de temps gisait-elle en ce lieu? Suis-je vivante ou morte, amerrante en enfer? Là, que sont devenues mes sœurs qui travaillaient? Mon corps est-il entier, blessé, brisé? Que sens-je s'échapper de mon bras douloureux, comme un roc fissuré, goutte à goutte suintant? Le noir partout, le noir triste et sinistre. Je vais mourir ici dans cet horrible trou. Exorcisant la peur en ce moment suprême, Nelly revoit sa vie, honteuse, ignominieuse. Le couple familial, désuni, déchiré, la mère enfouie, cloîtrée dans son coin de cuisine, le père, épaisse brute, irascible, ordurier, lui toujours pérorant, pendant qu'elle marmonne, femme, enfant souffreteux, innocente victime. Nelly voyait encore l'épouvantable nuit qui la marqua toujours depuis sa prime enfance. Le père absent tardait, s'enivrant dans un pub.
Sa mère ainsi veillait auprès du nourrisson, lorsque dans un fracas la porte pivota, projetant sur le seuil une ombre formidable. C'était lui, transformé par l'immonde boisson. Face à l'apparition monstrueuse, effroyable, dans l'épouvantement, la révulsion, l'horreur, la femme alors se dresse et pousse un hurlement, tandis que le poupon, créature inconsciente, brusquement éveillé, près d'elle s'égosille. Traumatisée, Nelly détourna son esprit. Le sang coulait toujours de sa blessure ouverte. Dans l'ombre, elle étendit son bras valide encore. C'est alors que sa main ressentit le contact d'un front où retombaient quelques mèches soyeuses. Gladys, car c'était elle, à ses pieds inconsciente. Gladys, la grande amie, la camarade aimée. C'est d'elle cependant que vint sa déchéance. Qu'elle soit pardonnée, que son âme en paix dorme. Nelly revoit encore ce jour abominable. Tu veux rester au fond jusqu'à ton dernier jour? Déchaîner sans répit durant ton existence? Fiona, Jeanne et Marie, comment crois-tu, naïve, qu'elles sont remontées pour un poste au carreau? Viens avec moi demain, je connais une adresse. Le déshonneur, l'humiliation, la perdition pour l'immédiat confort d'une lampisterie. Parfois, dans son malheur et éclairant sa détresse, d'un coup la traversait une image idéale, comme une vision rose, une illumination. Loin vers l'ouest au pays, où le soleil se couche, des fruits dorés pendaient aux arbres luxuriants, les rayons traversaient l'azur éblouissant. Dans l'éternel été, s'ébrouaient en riant des filles dénudées, que paraient des couronnes, puis tout disparaissait dans son esprit confus. C'était l'année dernière, alors qu'elle était pure. Le dimanche des Lobes, au long du grand canal, souvent elle partait pour cueillir du cresson. Dans sa vie de malheur, seul bonheur éphémère. Depuis que la vapeur aux chevaux à ânans substituait sa puissance illimitée, facile, vide était maintenant le chemin de halage. Nelly suivait la voie, redevenue sauvage. La banlieue s'étendait au loin vers Sedgefield. Les funèbres terrils barraient l'horizon gris, tels volcans avortés fumant incessamment. L'on avait sans respect malmené des labours, la pépite d'or noir plus que le grain valé. Disgracieux monument de l'ère industrielle, rejetant les canons de l'antique beauté, le chevalement noir de Montvermouth là-bas se détachait des nues comme un beffroi hideux. Tranquille compagnon de la folle rivière, dont il suivait le cours instable et chaotique, le canal régulier, net, rectiligne, étale, comme une lame aiguë perçait l'épais brouillard. L'on aurait pu savoir d'où venait, d'où partait, ce vaste épanchement s'évanouissant au loin, cette saignée grandiose entaillant la campagne. Son flot s'étirait, s'allongeait, s'élargissait, tel un chemin liquide, un géant escalier, dont marches étaient biefs contre marches écluses.
par l'inconnu décret des occultes puissances, l'eau retenue captive entre ses bas geôliers se rétractait, s'enflait, descendait ou montait. Son dos plat supportait, se mouvant lentement, la barge surchargée, la massive péniche, le chaland paresseux, la gabarre assoupie. Nelly, suivant le bord, musette insouciamment. L'intense poésie pénétrait dans son âme, tel un ductile baume, un onguent lénifiant. La poésie, douce consolation. Lumière, la poésie, tendre nostalgie, réconfort, ce diffus sentiment, vague, indéfinissable, gommant, adoucissant les agressifs contours, dans les nuées masquant la cruelle existence, comme sur les tableaux de Turner ou John Keane. La poésie, beauté, sublimité, noblesse, délicat sentiment, luxe de la pensée, que l'homme des corons farouche et réaliste ne saurait concevoir et ne saurait comprendre. Mais le subtil rayon s'évanouissait d'un coup. Le rêve se brisait au bout du grand canal. Sur la rive opposée, la villa se dressait, comme un écueil fatal où sa vie s'échouait. Pourquoi donc fallait-il qu'en ce gouffre elle chût? Quelle énergie perverse en elle s'infiltra pour qu'elle pût ainsi franchir la passerelle, sonner à cette grille, entrer dans ce repère qu'elle put s'oublier, piétiner sa fierté, vaincre la peur de l'homme, accepter la souillure, braver la répulsion de la chair dégoûtante. Non, plus jamais cela. Non, jamais, plus jamais. Plus jamais retrouver la société des hommes. Le charbon me noircit, mais il est en mon cœur. Plus sombre salissure, indélébile, ignoble. Non, plus jamais cela. Non, jamais, plus jamais. Là, Nelly tâtonnant de sa main, caressant les cheveux déroulés de son ami sans vie. Depuis qu'elle est ici, des hommes l'accompagnent, des hommes sans répit, la jauge et la juge, recruteurs, porions, patrons, manants, médecins, des hommes la touchant, des hommes l'agressant, des hommes grossiers, des hommes brutaux, primaires, des hommes partout, des hommes toujours, des hommes. C'est alors que Nelly, dans le silence, entend résonner des appels, frapper des rivelaines. Par ici n'y a-t-il âme qui vive encore? N'y a-t-il rescapé dans cette galerie? Non, je ne veux sortir. On ne me sauve pas. Je ne répondrai pas. Je ne répondrai pas. La voix de l'ingénieur dans le boyau résonne. L'écho seul retransmet sa voix désespérée. Par ici n'y a-t-il âme qui vive encore? Je ne répondrai pas. Je ne répondrai pas. Nelly pourrait encore alerter les secours. Si l'on pouvait bouger ce rocher qui l'étouffe,
Sans doute elle pourrait encore se relever. N'y a-t-il rescapé dans cette galerie? Je ne répondrai pas. Je ne répondrai pas. Sans doute pourrait-elle être soignée, sauvée, mais sa lèvre ne s'ouvre et sa langue ne parle. Je ne répondrai pas. Je ne répondrai pas. Rien ne saurait faiblir sa volonté farouche. Le sauveteur sans doute apporte pour les soins la gourde bien remplie d'un vivifiant breuvage qu'il verserait bientôt dans sa bouche asséchée. Cependant, tel un roc, Nelly reste muette. Comme pourtant cette eau la réconforterait, je ne répondrai pas, je ne répondrai pas. Sa main toujours pressée, l'ami cher et tendu. Comme si l'imprégnant le féminin contact pouvait la purifier de l'homme détesté. Mon adoré, mon aimé Gladys, ô Gladys, mon corps auprès du tien pour toujours dormira dans un dernier baiser qui jamais ne s'achève. L'écho des voix se perd, le choc des pics s'étouffe. Le silence engloutit le boyau ténébreux, tel un morne tombeau pour toujours oublié. Réfort d'abatteur, Crandall, Versenley, rouleur, Donnefield, Clifford, abatteur, Bright, Galibo, Finwalt, raccommodeur, Stanful, Waitley, boiseur, Funshift, Gross, herscheur, Longton, Filney, bouveleur. Funèbre litanie, sépulcrale oraison. Comme un coupeur est sec, fauche des épis mûrs, les parents, les enfants, lorsqu'un proche est nommé, poussant des hurlements, s'effondrent en sanglots. Famille déchirée, communauté brisée, la mine dévoreuse a frappé les humains. Gallo, raccommodeur, Gorse, Galif, abatteur, Lanotte, Basenfoul, Vorifs, Galf, Rilot, boiseur, Vels, Pushing, Hartinger, Vals, Gonidal, boiseur, Fait, bouveleur, Huns, Fulvors, Grossing, abatteur. Non loin de Montquermaus, vers le puits de secours, l'on avait transformé le hangar en église, dont la cheminée sombre en clocher s'élevait. La chape de ciment se trouvait recouverte par des caillebotis pris dans l'infirmerie. Sur un vieux conteneur masqué par un tissu, l'on avait préparé l'autel rudimentaire. Dans un bidon rouillé se trouvait l'eau bénite. Deux rails soudés entre eux formaient un crucifix. L'on avait camouflé sous de vagues tentures machines à vapeur, berlines au rebut, pour que Dieu convoqué dans ce fruste lieu saint ne fût point offusqué par ces témoins profanes de l'esprit mercantile et du matérialisme, pour que dans son essor, la mystique ferveur s'élançant vers les cieux, pareille à l'hirondelle, sur la réalité ne se rompit les ailes. Ce pitoyable effort dans sa précarité paraissait plus encore pathétique et tragique.
L'on avait aligné les dépouilles brûlées. Recueillement, contemplation, méditation. Le silence régnait dans la chapelle ardente. Ragnigan, Hearst, Millower, Caring, Goweller, Cunningham, Crate, Nothing, Dowald, Milton, Ruller, Blaise, Lanshaw, Hightley, Perrington, Raccommodeur, Tinninler, Vigelet, Marot, Collez, Hercher. Voilà qu'est revenue la forme lamentable, triste épave ruinée, couverte de guenilles, femme ratatidée, déhanchée, disgracieuse. L'on ne pouvait comprendre en la considérant comment un homme épris qui l'épousa jadis pour elle put un jour concevoir un désir. Tremblante et gémissante, elle demeurait là. Son regard interdit fixait 2 corps noircis. L'un paraissait immense et l'autre minuscule. Désormais sans famille, ainsi que fera-t-elle? Morne, elle reviendra fuir dans son trou de rat pour épuiser encore les pénis qui lui restent, puis la faim conduira ses pas vers un hospice. Là, sur un vieux grabat, finira son calvaire. Summerfield, Abatteur, DeWills, Raccommodeur, Hennington, Sussling, Morley, Tilmer, Galibo, Kerfull, Raccommodeur, Whistle, Gannet, Boiseur, Surley, Silo, Hercher, Walton, Dells, Bouveleur. Dans la foule assemblée sur le carreau de mine, l'on pouvait observer un homme solitaire. Costume raffiné, chemise amidonnée. Que fait là ce bourgeois dans ce lieu populaire? Que fait ce gentleman parmi ces prolétaires? Curiosité banale ou malsain voyeurisme? Compassion charitable ou sadique pulsion? Ne recherche-t-il pas la macabre atmosphère? N'est-il affriolé par un morbide instinct? Quel intérêt coupable en ce lieu mortuaire pourrait-il assouvir, pourrait-il satisfaire? Mais un nom qu'il entend lui fait baisser la tête. Regret, douleur, stupeur, l'on ne devinerait le sentiment tapi dans sa pensée profonde. Le voici qui s'éloigne et regagne la ville. Jusqu'à la nuit tombée, dans les rues il divague, puis entre dans un pub, s'avachit sur un siège. Qu'est ma vie, lasse, que suis-je au milieu des vivants? Je ne suis qu'un bourgeois sans la moindre ambition, galant dégénéré, cynique sigisbé. Je suis le corrupteur d'une fille impubère, pendant que ses parents à la mine s'éreintent. Pédophile chronique et monstre biologique, père indigne et marié, je mords à pleines dents, le fruit adultérin des rendez-vous secrets. Mais jamais je ne manque aux religieux offices. Je n'aurais connu l'as qu'ancillaire amourette, consommé sans prestige en un relais banal, relation prohibée salissant une enfant. Je ne connaîtrais pas le fin libertinage qu'amant délicat goûte auprès des courtisanes,
le noble supérieur désinvolte élégant, dans les parcs de verdure à l'ombre des gloriettes. Je ne suis qu'un lascif et trivial sybarite, que dédaigne en son fort l'épicurien subtil. Mon esprit citadin à l'excès prosaïque n'apprécie pas d'églogue ou de tendre élégie. Barman, encore serre-moi, serre encore une chope. Coup de grisou, malheur, 200 mineurs tués, ce désastre pour moi, c'est un profit perdu. Car chacun son combat, sa revendication. Cornelot, suppression, Cornelot, suppression. Pourrais-je dépasser, moi, cet aristocrate, sans labeur amassant colossale fortune? C'est vrai, je n'en disconviens, je ne puis nier. Je l'admire et le hais, l'imite et le rejette. Me voici respecté, mais suis-je respectable? Ma fortune grandit, mais je sais que mon fils, que ma fille jamais dans le parc de Saint-James n'approcheront la reine à la garden party. Je n'atteindrai jamais les Rothschild, les Abeth. Je ne serai Tory, siégeant au Parlement. Barman, encore serre-moi, serre encore une chope. Mais pourquoi fis-je entrer la marchande ambulante? Mais pourquoi fallut-il que chez moi j'invitasse la simplette ingénue me vendant son cresson? Ne pouvais-je éviter ce piège trop visible? N'ai-je pas éveillé chez cet enfant candide l'irrépressible goût du sexe et de l'argent? Comment sans répulsion put-elle ressentir contre mon corps vieilli sa virginale chair? Ma lubricité morne et ma salacité n'ont-elles pas éteint la divine étincelle de l'ange s'éveillant en son âme inconsciente? Mon esprit tout le jour ne voit que des images de pubis et de seins, coïdes et fellations, des éjaculations, des spasmes orgastiques. Je ne suis rien pourtant qu'un homme comme un autre. Barman, encore serre-moi, serre encore une chope. N'ai-je pas contracté d'affection vénérienne que trahir à ma face en hideuse pustule, devant tous exhibant la déchéance indigne, sexuelles relations avec une mineure? Se pourrait-il, horreur, que les hommes de loi vinssent là dans ce pub me passer les menottes? Pourrais-je supporter cette abomination? N'aurais-je en les voyant sur le perron passer, brandi contre ma tempe un canon meurtrier? Cacher ma turpitude aux yeux de mes enfants? Pourrais-je supporter le regard de ma fille, si telle horreur un jour pouvait sur moi s'abattre, que jamais, ô mon Dieu, son regard ne me croise? Dites, je vous le demande, à genoux dans la boue, cachez-lui, ma triste ignominie, qu'elle soit protégée, qu'elle soit épargnée. Barman, encore serre-moi, serre encore une chope. Je la revois pliante avant de repartir, le paquet de bonbons qu'aimait le petit frère, les bonbons rouges vifs à la saveur de fraise. La mine a pris son corps, déchiqueté ses membres, mais c'est moi l'assassin de son âme affligée.
Qu'ai-je fait de ma vie? Qu'ai-je fait? Qu'ai-je fait? Qu'ai-je au monde apporté, sinon mon égoïsme, sinon mépris, orgueil, insolence, arrogance? Voilà ma punition, voilà mon châtiment. Je suis vieux maintenant, je suis fini, fini. Je suis fini, fini. Je suis fini, fini. Que m'importe à présent le passé, le futur. Je suis fini, je suis fini, je suis fini. Fini, fini, je suis fini, je suis fini. Barman, encore, serre-moi, serre encore une chope. Donne-moi de la bière, encore, encore, encore. Donne-moi de la bière, encore, encore, encore.